Strike the Pose. ¿Sabes por qué lo hice? ¿Por qué? Porque me siento más joven y más sexy. Me parece una gran excusa. No, no es una excusa, es la verdad. Un motivo. ¿Sabes qué hay? ¿No lo sentís? Sí, lo siento. Lo estoy sintiendo en el aire. ¿Sí? Está en el aire. Uh-huh. ¿Alejo Balducci está en el aire? En este momento estoy sentado, cómodamente recostado sobre una reposera. Presidente. Y bueno, hay gente. Listo, Balducci presidenciable 2023. Sombras del pasado y del presente. Sí. ¿Qué estás haciendo? Que se asoman, reposereando ahí. Curiosas. Y bueno, y se complica con las sombras, porque las sombras traen reminiscencias de algo que fue, pero que evidentemente todavía no deja de ser. Sí. No deja de ser. Pensá esto, lo que es no pudo ser. No. Lo que no es puede llegar a ser. Si te ven mal Y lo que fue alguna vez es, pero en el pasado. Uh-huh. Bueno, definitivamente. ¿Qué te estamos hablando en serio, Balducci? Estamos en pájaros tosiendo. Estamos en pájaros tosiendo, pero yo tengo que decir, a rigor de verdad, sí. Que el futuro no tiene memoria. Bueno, eso es verdad. Salvo que lo recordemos. Es cierto también. No solo es cierto, sino que es verídico. Como todo lo que digo, porque yo no digo verdades, yo hablo con la verdad. Muy bien. Todavía no dijimos nada de qué se va a tratar Pájaro Tosiendo y el tiempo ahí nos va a correr. Se va a tratar de la diversidad. Hay diversidad de seres que circulan por la casa, de espíritus, de sombras, de fantasmas, y también hay diversidades culturales. Y hay diversidades culturales que afloran y que no son bien entendidas. No como la sección de Pájaros Tosiendo, que a veces no se entiende para dónde va, pero va. Sí, ¿sabías que han llegado comentarios a nuestro canal de YouTube diciendo que entraban porque pensaba que había alguna historia de, no sé, para la facultad, alguna cosa, y terminan comentando diciendo, vine acá y no encontré nada que me sirva? Bueno, es no probable, no saben entender. Que no entiendan la historia. Es probable que no entiendan la historia. Llegás a tirar un dato de esos. No la entienden y no la sienten como la siento yo. Claro. Vos la sentís más que nadie. Yo en este momento la estoy sintiendo. Sos el corazón loco de hielo. Sí. Sentís más que el resto. Sin duda, a flor de piel. Y en este momento quiero hablar de una gran injusticia que se cometió con el pueblo de Pilagá. Los Pilagá son aborígenes nativos del norte de nuestra ciudad y del norte de nuestra república, el gran jardín de la república, más allá de Tucumán, en Formosa, se encuentra la selva tucumano-oranense y chaqueña paraguaya, y allí es en donde el pueblo Pilagá estaba asentado, que es de origen diaguita y mataco. Claro, los diaguitas, los matacos. Lo tuve que estudiar cuando fui a la escuela. Bueno, hace poco más de 100 años, exactamente hace 101 años, el 19 de marzo de 1919, se cometió la masacre de Fortín Yungay. En la masacre de Fortín Yungay murieron 15 soldados del ejército argentino, entre ellos el jefe de la guarnición, el sargento sargento primero Leyes, que es el que legó su nombre en la actualidad al Fortín Yungay. Y esta masacre, de la cual no hay registros, se atribuyó injustamente al pueblo de Pilagá, a un asentamiento aborigen del cacique Garcete, del pueblo Pilagá, y esto originó que el ejército argentino arrasara 120 familias asentadas en las cercanías del Fortín Pilagá, del Fortín Yungay,
matándolos a todos. 120 familias aborígenes murieron, de pueblos originarios murieron, acusadas injustamente de haber sido las causantes de la muerte de estos 15 soldados del Fortín Yungay. El ejército argentino nunca encontró un solo armamento o pertrecho que perteneciera al Fortín Yungay en estas tolderías del pueblo Pilagá. Y sin embargo los acusó injustamente. Y yo acá, en este programa, voy a denunciar el terrible error que cometieron quienes atacaron al pueblo Pilagá. Muy bien, reivindique, maestro. El pueblo Pilagá no fue el responsable de la masacre del Fortín Yungay. Fueron los Macá, que eran un pueblo que vivían junto con los Pilagá, pero que en algún momento, por diferencias, se separaron y en su peregrinación rumbo al Paraguay atacaron Fortín Yungay, dieron muerte a los soldados y se refugiaron en la selva paraguaya, lejos del ejército argentino, del alcance del ejército argentino, y lejos también de que se los acusara de este atropello, de esta masacre. Dejaron correr la bola de que fueron los Pilagá y así le fue al cacique Garcete, que fue asesinado, es decir, fue fusilado, culpado por la masacre de Fortín Yungay, de la cual el pueblo Pilagá nunca fue responsable. Así que en este espacio de Pájaros Tosiendo, nosotros vamos a hacer oír el grito de Pilagá, de inocencia, por la masacre de Fortín Yungay, y vamos a acusar a los Macá. A los Macá del cacique Garcete. Sí, Balducci, no. Estoy muy atento ahí escuchando a toda esta historia. Obviamente desconocía en otras ocasiones, como que estoy más al tanto. En este caso, como que estoy más expectante a ver cómo concluye esto. Así que yo lo siento en el aire. Yo ya lo voy sintiendo, pero... Y sentilo, porque esta denuncia es un grito que se deja oír. ¿Y qué se deja oír? Estuvimos hablando... Se deja oír la corna, que antecede al grito Pilagá. Se sentía fuerte, ¿eh? Sí, porque la corna es reivindicatoria en este caso. Y justamente el grito Pilagá es el tema de Malón, ¿sí?, que va a sonar en la hora Balducci, reivindicando la masacre de Fortín Yungay y responsabilizando... No reivindica la masacre. Sí, había que matarlos a todos, porque desde Leyes para abajo no tenía que quedar ninguno, pero no, tuvieron que acusar a los Pilagá. No, esto no puede quedar así. Que suene el grito Pilagá.